Хьасанул Басрис дуьйцу, Дела реза хилийла цунна, цхьана дийнахь Мадинатера урамехь вогӀуш вара ша, дакъа эцна боьлхуш, виъ стаг гира шена. ЧӀогӀа цецвелира ша, ванах, стаг дӀаволла виъ стаг бен ма вац хӀорш, Дала мукъалахь, пхоьалгӀаниг ша хир ма ву хӀокхаьрца аьлла. И стаг дӀа а воьллина, девллачул тӀаьхьа ша хаьттира оцу виъанга: «Ванах, ма тамашийна хӀума ду хӀара, шу виъ бен ма вац», – аьлла. Стаг дӀаволла боьлхуш, алсам нах ма хилара аьлла. «ХӀай хьенех, валлахь, Дела вара, шаьш виъ а мах белла лаьцна ма ву и догахь йолчу йоккхачу стага», – элира оцу виъанна. Цецваьлла оцу балхах Хьасанул Басрис оцу кашна гонна дӀа голаш тӀе а хиъна, ши куьг а йина, Деле доьхуш йолу оцу йоккхачу стагана тӀе а вахана: «ХӀай хьенех, ма тамашийна болх бу хӀара. И виъ бен ма вац хӀара, дерг хӀун ду алахьа шайга». «ДӀавалахьа, – элира цо. – Шегахь болу бала бац хьоьга, Ӏаддитахьа ша». ЧӀогӀа дехар дира Хьасанул Басрис, ша Хьасанул Басри ву хьуна ша, имам ву хьуна ша, дийцахьа шега. «Валлахьи, Дела вара, хьо Ӏелам стаг вацахьара, хьоьга а дуьйцур ма дацара ша. ХӀара шен кӀант а чӀогӀа Далла Ӏеса лелла кӀант вара хӀара, дагана чӀогӀа а вара хӀара, дагана шога а вара хӀара. Жима а, доккха а къа кхо дуьтуш а дацара лата ца деш. Ша Деле доӀа динера хӀокхунна къа доьхуш. АллахӀ Дала доӀанна жоп делла, меттаваьжна меттахь вара шен хӀара кӀант. Цхьана дийнахь чӀогӀа дехар дира хӀокху кӀанта шега: „ХӀай шен нана, ша лаьтта охьа а юьллий, шен цхьа бесни лаьттахь а йолуш, вукху бесни тӀе ког а биллий, хьашахьа ша“, – аьлла. ЧӀогӀа дехар дира цо, цуьнан дехар кхочушдеш, хьашира ша иза. „ХӀай шен нана, – элира цо, – алалахь, ахь шен бесни тӀе ког биллича, хӀара бу-кх дуьненахь Далла Ӏеса хилла болуш болчу нехан беш болу бекхам“, – алий. „ХӀай шен нана, ша велча шен кош тӀехь жима хан яккхалахь, Деле хьайна билгало хиллалц саца а сацалахь шен кош тӀехь. ХӀай шен нана, АллахӀ Деле гечдар а дехалахь шена“. ВаллахӀи, Дела вара, оцу кош гонна дӀа шен кӀант дӀавоьллинчул тӀаьхьа ша сецца лаьттачу хенахь, оцу шен кӀентан аз ма хезира шена: „ХӀай шен нана, тӀех комаьрша карий хьуна шена АллахӀ Дела“, – аьлла. Оцу нанас элира: „Массо а наха деш долу тешалла, шен кӀантана Ӏеса лелла, Ӏеса стаг аьлла тешар дара кхунна, кхо дина долуш долу тоба нахана ца хаьара, нахана довзуш дацара“, – аьлла. Доггах тоба дина хилла оцу кӀанта, АллахӀ Даллий шений юккъахь дохкох ваьлла. АллахӀ Дала гечдина-кх цунна, цу веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала гечдойла вайна а,